100 aastat on Risti aleviku valgejooni ilmestanud uute joontega. Teede ristil asuva aleviku sajanditagusel vaatel näeb hobupostijaama. Selle tallihoone ümberehituses tegutseb tänaseni kauplus. Raudte elatas kohalikku ettevõtlust, oli 90 aasta jooksul kauba- ja reisijate veo tuiksooneks. Nüüdseks saab Risti bussipeatusest iga kell ja igas suunas reisida. Koluvere graffile kuulus Ristil 100 aastat tagasi 7 maja. Selles hoones oli viimati vallavalitsus, nüüd lasteaiarühm ja noortekeskus. 90 aastat tagasi kerkinud Apteek elamus leiutas apteeker Lillioja oma kuulsad püssiõlid ja tegi limonaadi. Eelmise sajandi alguse puumajas oli esmalt pood, siis kool ja tänaseni lasteaed. 60-ndate keskel valminud koolimaja on juurdeehituste võrra aina suuremaks kasvanud. Kunagisest masinatraktorijaama kontorist on saanud hooldekodu. Alevi ja Raba vahelises parkmetsas asuva suviste rahvapidude paiga ilme on ajas muutunud, aga roll mitte. Ristilt sõidetakse läbi, siit minnakse ja siia tullakse tagasi.